2 йыл ярым да бола, 3 йыл бола тура шунда чыкъгъаны. Шу топуракълар, аталарыбыздан къалгъан топуракълар, шунда чыкъгъан эдик, токътатайыкъ деп, шу сатылып, бузулуп, эки якъдан гелгенлер сатып, шуну битдирип тура эди, зат этип тура эди. Шу болсун бизин халкъгъа деп, шунда чыкъгъанбыз бары да жамият, уьч де юртдан. Ишлер бара геле, ондан-мундан правительство болуп, комиссиялар болуп къурула, бир зат да этилмей. Шо саялы бары да сроклар да битди шоланы, заман да гетди уже. Бизин башгъа ишлерибиз де бар чы. Мунда постоянно къатып турма тарыкъбыз. Къачан бизин праваларыбыз соблюдаться этежек? Муна гьали шу гьалгъа гелдик, шулай гюнде гёрсетейик шолагъа деп, шулай чыкъгъан вакътибиз бизин. Понедельникден берли шундабыз, муна ёлдашлар да бар. Алтав барыбыз шунда, дагъы да къошулагъанлар да болажакъ. Шу масъалалар чечилсин деп шулай шунда чыкъдыкъ. Дагъы выходыбыз ёкъ. Не этейик? Барып площадьланы бегитме ярамай, штрафлар эте, олай эте, булай эте. Шулай да этейик, гёрсетейик деп шулай сама. Оьзюбюзге къыйын этип сама шулай англасын деп шулар. Шо гьалгъа чыкъгъанбыз, шолай талчыгъып чыкъгъанбыз, дагъы этме иш ёкъ. Президент болуп, янгы гелген президент де айта, айтагъанын этмей. О буюра башгъалагъа, олар тарта-соза, этилмей. Не этме тарыкъ дагъы? Обычно президент барып халкъын гёре. Мен халкъдан къачып айланаман, бу нете, бизин гелип бир сама гёрмеди, 2 йыл, 3 йыл, 3 йыл гетип тура, бир сама гелип гёрмеди бизге. Онда Россияны пачасы, президент гелип, онда малочисленный народлар да гелип гёрюне, сёйлей, лакъыр эте. Бугъар ярамаймы сёйлемеге, президентге, бизин Рамазан Абдулатиповгъа? Шунча заман бола, шунча халкъ чыкъгъан, уьч де юртну, шагьарда яшагъан адамлар. Терен алып къалса, теренге барса, коренной жителлербиз биз. Шунда шагьарда ёкъ заман къурулгъан юртлар, тарувлар бар да, ягъна юртлар да шунда. Шагьар ёкъ да ёкъ эди шагьар мунда. Гелип мунда олар яшайлар. Амма бизин проблемабызгъа бирев де къарамай. Къачан болгъунча булай болажакъ? Шолагъа обращаться этемен, во-первых, президентге де, председатель правительствогъа да, о бириси даже Россияны президентине де, Путинге де, председателине, Анатольевичге де, Дмитрий. Къачан болгъунча булай туражакъбыз? Къачан болгъунча? Неге къарамай бизге? Биз бир халкъ тюгюлмюбюз? Биз кимбиз биз? Милицияланы да йиберди, ОМОНланы да йиберди, бизин 1300 аскерни де йиберип, мунда бизин танклардан БТР-ни тербеп, бегитме сюемен. Тогда оьлтюрсюн бизин, нет народа, нет проблем. Муна шу битди мен айтагъаным, дагъы зат ёкъ биз. Биз баражакъбыз до конца. Бизики тюз, биз юрюйбюз конституция, законундан, ёлундан, шо затдан юрюйбюз биз. Бизге берген законда терен алып къараса, шариат булан биз тюзбюз. Дагъы биз кимден зат этме тарыкъбыз? Къоркъагъан ерибиз ёкъ биревден де. Аллагь буюрса, биз де айрылмагъанбыз биз Тангрудан, бу жамаат биз бек ювукъбуз. Булай алгъанда, историядан да, булай яшавдан да, эгер бек къошулгъан, чатылгъан, уже Таргъу, Къараман, Албюркен, Тахувай, Къазаныш. Бизин барыбызныки де бир историябыз булай алгъанда. Но бугюн гёресен, бугюн хыйлы авур ишлерибиз бар, жамаатны ишлери бар, етишип болмайгъан, бир гьакимлерибиз де къарамайгъан булай алгъанда. Но оьзюбюз сама шолай да, оьзюбюз жамаат гьаракат этип, оьзюбюз ихтиярларын оьзюбюз требовать этмесек, биз сагъа къарагъан учундан бирев де ёкъ. Мен гьали убедиться этдим шунда гелгенде. Аллагь савлукъ берсин булагъа. Аллагь муратларына буланы етишдирсин. Тарыкъ болса, любой заман биз де барыбыз къабургъабызда. Тарыкъ болса, биз де тутажакъбыз, Аллагь буюрса. Бизин де бар кёп уллу больной вопросларыбыз, ишлерибиз. Биз эсибизге геле, инана эдик, янгы президент этер, этер деп. 2 йыл ярым бола мен шунда да гелегеним, гетегеним, англашагъаным. Къарайман, бир вопрос да шунда алгъа барагъан вопрослар да ёкъ. Савлугъугъуз ягъындан сизге бир осал болагъанлар бармы? Къыйынлыкъ болагъанлар? Гече яхшы яман тюгюл. Давлениялар да. Давленияларыгъыз оьлчеймисиз? Оьлчейди. Бирер гётерилген, бирер тюшген. Доктор да бар эди, сав гюн айланып турушда бизин. О, биз чи, не билейим, биз олай затлагъа сталкиваться этип де этмегенбиз. Оказывается, министерствогъа язып заявление, докторлар гелеген кюн олай зат этме тарыкъ болгъан экен мунда. Биз билмейбиз, оьзю докторубуз муна бугюн гелип. Нечинчи гюн гелди доктор сизин яныгъызгъа? Бугюн гелди. Бугюн. Сиз башладыгъыз 11-инде, 10-унда башладыгъыз. Да. Доктор нечесинде гелди? Бугюн гелди. Бугюн гелди. Да. Оьзюбюз оьлчейбиз да, оьзюбюз. Оьзюбюз оьлчейбиз, оьзюбюз. Нечик де мен гипертоникмен, да, мен англавума тергеймен. Доктор болуп къаламан булай. Да. Оьзюбюз де болабыз, бажарабыз тергеп, зат этип, башгъа оьзю затны. Но биринчи гюн голодовканы сиз объявить этген гюн билдирдигиз идаралагъа. Да. Барына да этгенигизни, докторлар гелди бугюн сизин яныгъызгъа, биз англагъан. Но о бизин оьзюбюзню ичибиздеги доктор о. Бизин оьзюбюзню ичибиздеги доктор о. Къачан да Караманны о якъдан, бу якъдан гелмеген о. Биз оьзюбюзню гьукумат пока гёз къарав къаралмагъан, официально бирев де йибермеген. Ёкъ, гелмеген бирев де. Шунда тюнегюн къайдан, ФСБ-ден гелди шунда. Бугюн начальник Торкъаны милицияны гелди, прокурор гелди шунда. Участковый милиция гелди тюнегюн. Шолай адамлар гелсе тюгюл эсе. Гелип тынглап гетдилер де, шолай неге зат гелсе. Москвадан журналистлер звонить этди. Москвадан журналистлер звонить этди. Муна Ибрагьим сёйледи, Москвада олар журналистлер булан, затлар булан, пресса булан, зат булан. Президент администрациясындан бирев де мени атымдан шулай гелип, сизге сорап ахтаргъан адам ёкъ. Ёкъ, бирев де. Гелмеген бирев де. Гьали 2 йыл ярым ичи, 3 йыл болгъунча гелмеген. 3 гюн ичинде мунда мен гьали энди шолар внимание обращать этип гелсе. Обращать этмей внимание. Сиз гелип бугюн тозулугъуз, тайыгъыз, этмегиз муну деп прокуратура ягъындан айтгъан зат болгъанмы яда башгъа идараланы ягъындан сизге тозулугъуз яда этмегиз, ярамай? Айтмады, бары да англай, бары да биле, биз тюз келди, биз тюз болмай баргъан келди, бары да биле, бары да англай, но тынглап къысып гетире бары. Муна алып булай къараса, ондан да алда булар муна терекни де къыргъан, песогун да сатгъан, бары да ресурсланы да битдирген, уьйлер де этген, олагъа зат этмей, гелип биз оланы гёзлерин ачып, гёзлерин тутуп гёрсетген нокътада бизин бейитме къарай, биз халкъыбызгъа, активистлерибизни, Залимханны да, Магьаммат-Аминни, Саитни, дёртюсюне, бешисине, алтысына уголовный делолар да ачып, обыскалар булан геле, гьар затлар эте, муна шолай. Президент айтма да айта, эт, эт, эт деп. Бу якъда булар, милициялар яманлыкъ этме къарай. Ону англап болмайсан. Шоланы, шо этмесин, шолай тергевлени кёп шуна къойсун учун этилинген шу иш. Яшланы да артында. Къойсун учун, гетип къалса, шо тынып къалар, пысып къалар, токътап къалар деп эсгерген экен буланы, ким биле. Биз чи мунда гиргенбиз, биз мунда гиргенбиз, только отсюда нас кёп вынести можно нас отсюда, и всё. Биз чыкъмайбыз гиргенбиз. Шунда потому что уже тамам уже. Яшларыбызгъа да повесткалар берип, гьар заман чакъыра, къоймай, бир секунд къоймайлар. Повесткалар бере, чакъыра, милициягъа чакъыра, милициягъа чакъырып къоркъута. Угрозалар болгъан милициягъа. Судларда бейит байланды, суд этди, бир яшгъа суд этди. Дубинкамдан бир зат этмеген, эретургъанда, хотя гелип, о якъдагъылар гелип, атышып гетди, зат этди. Оланы бары да биле, гёре, олагъа зат этмей, гелип бизге къаршы къайтара. Муна, шундан нечик, нечик. Этигиз, этигиз, президент дей, булар бу якъдан этмей, бир затны, англамайман, нечик олар политиклер нечик ойлашып. Шундан биз гелген заманда шу Авакъ тынгламай, президентге гючю ёкъму, нечикдир, или булар отдельно бу, или коррупция, мафия, бир затдыр бу. Президент этме къараймы, или къоймаймы, англап болмайман. Шунда Путинни гёзю ёкъ, къарагъанда. Путинни гёзю ёкъ, гелмей шо, гелип шо бир уьстден айтып да. Шундан авлакъ биз гелген заманда муна шу гюнде геледи, агъачы да ёкъ эди, бир зат да ёкъ эди. Алып бизинкилеге 160 миллионгъа штраф этген. Доктор да тюгюл, авругъанлар да оьзю, докторлар да оьзю. Я Аллагь. И нече экенин де айтарсан давление. Муна гьали оьлчей турабыз да, Аллагь буюрса, иншаллагь. Булай кююнг яхшымы? Бираз осал башым. Нечедир шуну давлениясы гьали? 163 де 111. 120 на 80. Сизин нормальный заманынъыз 120 на 80, да? Ашамагъанда гётериле, бирлериники тюше, разный да. И нече, 60, не, 86 биенер. Сизинки нече бола эди нормальный заман давлениягъыз? Меники 100, ну, 200 дери гётериле эди. Гьали меники, например, тюшген вакъти. Гьали меники. Сен дерге къалады. Бу мен билемен гётерилген заманны. Бу гьали авур гетген, давлениясы ойнаймы? Ойнай. Тюше, бирлериники ачылса гётериле. Меники тюшген. Гьа? Меники гётерилген. Оьзюбюзню муна гючюбюз булан доктор бизде бар эди, бу Караман Уьчтеюртну доктору. Нечик де барайым деп бир гетген эдим, магъа бираз зат этип, англавум бар. Оьзюбюзню гючюбюз булан, оьзюбюзню затны тергеп турабыз, нечик де англавубуз бар, нечик де аврув булан доланып турагъан адам. Энни къарарбыз да, тангала уже доктор чакъырарбыз да, уже гюнде, муна бугюн уже осал къарайман, гьар гюнде она тетрадкъа да язып турабыз, гьарисиники давлениясын оьлчеп, гьар затын. Ну, тангала тутуп уже, Аллагь буюрса, чакъырарбыз да, къайсы уже зат этсе, шолай хыялыбыз бар, Аллагь буюрса.